Aniuh tá me a go le labhairt libh faoi loganamnacha a bhaineann leis an ggósta le cósta na hÉireann maras Oileán í éire agus tá cósta mór fada álainn thart in Oileán agus tá go leor áiteachaí a bhfuil ainmneachaí ortha a bhaineann leis an guma atá ortha. Agus na loganamnachaí tá gceiste agam ná bailí eile éagsúla le cur síos físaí gon talamh atá gobba amach sa bharige. Agus ceanna gona focail is éascaile tuiscint agus ceanna an chuitianta freisin ná an focail ceann C-E-A-N-N. Agus an rud is brí leis sin ar nói ná píosa an talamh atá cosú le de cheann nó de cheann. Sin píosa an talamh atá a gobba amach as an Oileán. So gaoi chéanna is atá do cheann a gobba amach as de cholinn. Agus tá an loganam sin ar fáil aber gon de chláir, ceann léime, gon de chorcaí, ceann turc, agus tá riont cíneile ar fud na hÉireann. Chomána sin feice tú leaganachaí éagsúla gon ainm ceann in áiteachaí éagsúla. Mar thumpla ceann atá an áiteachaí go mórbór as tíobh thua ceannmhálainne sin loganam tíobh thua ar fad gan tír. Agus an sin tá cín an freisin cínmhara mar thumpla i gunda na Gaillimhe. Mar sin ceann. Focail eile tá ansimúil ná an focail rion nó rainn, agus téann an focail sin siar a bhád. Mar fadó nuair bhí finmacúil a rithart agus a treid le daoine nó beidir a gcéire fia nó rud a cinnte mharú, bhíoh sleá ina láimhige. Sin cinál bata mór fada, agus ar bharr an sleá bhí rud éigean cinál a bhí an dhéir, agus an tanam a thugtaí ar an rud géir sin ná an rion nó an rainn. Mar sin úsáidú an focail sin rion le cur síos ar físa cinál géir gan talla a bhí a gobba amach sa bharige. Tá an rainn agan mar thumpla gon de fortláirige, ngnéitocht fortláirige an rainn nó an rion. Tá ringi scidián freisin gon de chorcaí, agus tá leaganachaí éagsúla gon bhacail sin agus simplí éagsúla ar feicáil le feicáil ar fud na hÉireann. Ceann eile ná Russ. Agus tá an ceann sin coitianta freisin, tá Russ ó Gailbre gon de chorcaí, tá Russ Mucán i ngnéitocht Chonamara, agus tá cúpla ceann eile an. Beidir go bheith an Russ is cáiliúla ar fad ná an ceann atá an telefís. Russ nó rún. Mar sin trí acail a chuireann síos ar físaí an talla atá cinál a gobba amach sa bharige. Ceann, rion nó rainn agus Russ.